Arnar, og við komin til Lettlands að spila útileikinu móti Úkraínu núna á morgun. Hvernig er stemmingin í hópnum á leiðinni? Hún er bara mjög góð. Við þurfum að stoppa svolítið í kaupinn og þar tókum við bara spil og skemmtum okkur bara svolítið. Það er bara gaman að því. Hvað er það að spila? Þetta heitir Úlfur. Það vorum í því og svo gúrku og bara góðu leikir. Góðu svona koma hópnum saman. Er einhver eitt betri en annar í Úlf og Gúrku í hólnum? Já, það er svona kannski Hössi heldur hann sé bestur í öllu, þannig að við segjum bara Hössi sé góður hann í þessu. Leikurinn á föstudagskvöldið, svona svo við setjum það bara alveg í baksýnisspegilinn, að þetta er náttúrulega flott frammistaði hjá liðinu, þrátt fyrir að þetta hafi tapast sem í þremur stöðum, ekki? Jú, ég er bara... Við sýndum bara að við getum alveg unnið þetta lið og þetta var bara 50-50 leikur, þannig jú, við vorum bara nokkuð sátt með hann leik, þetta er stórir og sterkir strákar og hörku gott lið, þannig við vorum bara nokkuð sátt með þetta framstöð, það bara datt ekki okkar megin, þannig. Brotaðar í lokin, þú fær tvö viti en ekki þrjú þvert á það sem að kannski íslenski stuðningsmenn hefðu viljað og liðsmenn og starfsmenn liðsins. Hvernig tókst þér að hérna svona jafnaði á þessu, ertu búin að jafnaði á þessu? Ekki alveg sko, mér finnst þetta ennþá fáránlegt sko. Ég bara skil ekki hvernig þeir fengu þessu niðurstöðu og mun aldrei skilja það, þannig bara en maður verður að gleyma því. Þú hefðir alltaf sett þrjú vítið, ekki? Alltaf. Eða sett ristin eða þeir hefðu ekki brotið á mér, það er bara annarkvort. En eins og ég segi, þessi leikur á móti Georgíu, því að eigið er rosalega flott að kafla sérstaklega í seinni hálfleiknum þar sem þið eru bara einhvern veginn að sökkva tönnum ykkur í leikinn, sko. Já, þegar við vorum að ná stoppum þá ná að keyra í bakið á þeim og við erum ótrúlega góður í því um leið og við náum nokkrum stoppum í röð og þá getur verið stórhættulegir þegar við erum fljótir að refsa og já, en svo þetta er í kaflaðan það sem við fáum nokkur opinn skot og þá kannski styrnar sóknir okkar aðeins og þá lentum við í vandræðum. Þetta var svona svolítið ólíkt eins og Ítalíu og Úkraínuleiknum sem eru báðir mjög jafnir leikir en þeir eru einhvern veginn detta með ykkur. Já. Þessi detta ekki með ykkur. Já, það er bara svona stundu, það getur ekki alltaf dottið með þér. En Úkraínuleikunum sem datt með ykkur síðast, nú erum við að fara að spila á móti Úkraínu úti næsta leik. Þetta Úkraínulið sem er að fara að spila við núna er nokkuð ólíkt. Allavega liðsskipanin er svolítið ólíkt því sem þið spiluðu við heima í Ólafsvík. Já, ég er ekki alveg búinn að checka á þessu en það vantar náttúrulega, við vorum með tvo NBA leikmenn og svo eru einhverja fleiri góða sem gæti vantað en við erum bara að skoða leikmannahópinn í á eftir og fara yfir hverju eru að fara að spila á þessu. Það var mikilvæga leikur á föstudagskvöldið og það er mikilvæga leikur núna á morgun. Er ekki gaman að vera í liðinu þegar það er svona mikið undir? Það er bara geggjað, það er miklu skemmtilega að spila leiki sem skipta miklu máli og það er bara að eiga síðan svo að komast að háa mér er ótrúlegt og við ætlum að halda áfram að sækja þann draum. Frábært, takk fyrir. Takk fyrir.